Nadngel mo la so Maong ya Balita? Say Maong ya Balita et nipaakar ed si Jesus ya impasak ed krus lapud saray kasalanan tayo. Sikato et inatey tan abilay lamet manlapud patey. Siopaman ya manisia ed sayan Maong ya Balita so nilaban. Balet sakbay tayon panisiaan so Maong ya Balita, nepeg tayon bidbiren ed inkasikatayo ya makasalanan itayo. Ibabaga na Biblia ya amin ya totoo et makasalanan. Akin et amin ya totoo et makasalanan? Say inmonan too ya si Adan et nankasalanan sanen kinan to so bungay kiew ya angganggan na Dios ya ag onakan. Satan so kiew ya pinakakabat ed maong tan maoges. Ag inonor nen Adan so ganggan na Dios, kanyan nankasalanan. Lapud amin ya totoo et nanlapud si Adan, amin et atawir day kasalanan. Walay apatiran pakapatnagan ya makasalanan ka. Onona, say takot et resultay kasalanan. Kanyan no natatakot ka, nankasalanan ka. Kumadwa, say pambusol et resultay kasalanan. Kanyan no manbusol ka, nankasalanan ka. Kumatlo, no maniirap ka lapud kasalanan, makasalanan ka. Kumapat, say patey et resultay kasalanan, ya amin et ompatey diad ilabas na panaon. Say makasalanan ya too so ag labat manampot ed ipapatey, lapud takot, ermen, tan kairapan. Sikatoy ibantak tan pairapan ed impierno. Onung ed Biblia, say impierno et sakey a pasen ya ag ka la ompaway no maminsan ka lad tan. Saya so pansumpalan na makasalanan ya too, ya sikatoy naukom tan nibantak ed impierno parad andi-anggaan ya panamapairap. Panon tayo napaliisan so onya ya pansumpalan? Onona, saray kasalanan tayo so nepeg ya napirdona. Lapud say bayar na kasalanan et patey, kaukolan ya walay ompatey parad sikatayo, pian napirdona iray kasalanan tayo. Balet lapud amin tayo et nanlapud si Adan, anggapo ed sikatayo so nayarin ompatey pian nilaban itayo, lapud amin ya totoo et makasalanan. Kanyan si Jesus, ya ag ni wala ed mundo manlapud si Adan, so nianak ya matunong, ya andiay pakabalawan ed kasalanan, nianak ed panamegley na Masanton Ispiritu, tan nianak ed sakey a birhen ya si Maria. Sikato et impasak ed krus tan inatey, pian napirdona iray kasalanan tayo. Kanyan no manisia ka ed Maong ya Balita nipaakar ed si Jesus, napirdona ka tan nilaban ka. Magbabawi ka ed kasalanan mo, tan awaten moy Jesus ed pusom, tan napirdona ka, tan nilaban ka, no manisia ka ed impatey tan inkioli nen Jesus parad sika.